teb ua yees, ntuj ua qoj teb ua qees, ntuj ua vaj teb ua vees tiag lauj. Ua li lawm koj seb koob yawm laus os, koj koob tswv yim kuv tsis pom koj ntsuj kws na koj seb os. Niam liaj da coob niam liaj da ntau os, tseem niam liaj da lawm nqa koj ntsuj kws ntuj os, mus ua quav nqa koj ntsuj kws plig mus ua zis lawm na koj sim saib lawm. Koob yawm laus hais no na, tuaj txog qhov no koj yog nyob rau kev ploj nyob qhov no yog kev tuag koj sim saib koob yawm laus os. Ntawm koj tawm muaj kaus maj koj tawm muaj kaus ntuag muaj cwj mag cwj ntuag cwj ploj cwj tuag koj mus tau na koob yawm laus na mog. Hais no lawm, txhob mus tos koj tub koj ki xeeb leej xeeb ntxwv, txhob mus tos koj kwv koj tij tom qab tuaj ua koj yaig koj luag mas tuav tes hla dej mas tuav npab hla zoov lawm na. Koj yeej meem mus na, hnub no koj sim saib na. Tuaj txog kaj ntsuab mus ntawm kaj ntsis koj sim saib os. Dhau plaws no tod ces mus lawm kev ploj toj lawm kev tuag mus cuag poj mus cuag yawm koj sim saib ne mog. Kev tog tog no tod ces mus txog no ces mus txog pog txog yawg mus txog kev thawj txhiaj thawj txi ntag ua li koob yawm laus os. Muaj nyiaj rau koj lawm mus yuav muaj kub ntsaws koj npab muaj nyiaj muaj txiaj ntsaws koj tes mus nkoj mus tsheb ne mog. Koj saib ne mog koob yawm laus lawm, cov nrog koj ib phaum los ne mog, koom kab koom kev koj saib koom niaj koom xyoo koom hli los luag twb mus thawj tub thawj ki lawm ne koj saib koob yawm laus. Koj tsis maj na mog 15 xyoo tom ntej luag nto nkauj tiav nraug koj tsis tau nto lawm hais li no na koob yawm laus na. Luag ntiav luag ntxiv tua yeem ntag yaj khaum ceeb khaum mas plaub choj, tshaj txeej plaub ntshua tshaj sab mas plaub tswm, noj nyog kab yuav nyog tau ntag saib koob yawm laus. Noj siv yim lus moog siv yim qub na. Tab koob siv yim kuv tsis yog nkauj niam vaj niam tsev, tsis yog nkauj niam kev niam cai, tsis yog nkauj plaub nraug ntug, tsis yog nkauj xaiv nraug lug, yog nkauj siab tiag nraug siab tus. Hu neej yij hais dab dab yuav, hu neej tsis ua caub hais dab tsis ua chim, hu neej tsis tshuav nuj hais dab tsis tshuav nqi, luag ntxiv luag ntxhi koob yawm laus. Ua li plaub com nws puas tau yuav yaj ceeb? Yog li tuaj yeem rau com yaj khaum ceeb khaum plaub lub tshaj xyab rau tswm no na koj ciaj vaj ciaj hwv koj tsis saib na. Ua txiaj xyab txiaj ntawv koj tsis saib na. Nrog li awv koj tsis saib luag hais tias ob yog thov plaub yog muag, rau com yog yuav lawm na mog. Noj nyog kaj yuav nyog tau koj tsis saib. Noj nyog kaj kho nyog nquag koob yawm laus. Tej no tsis hlob tsis yau, yog li yog tuaj yeem yaj khaum ceeb khaum mas rau choj, tshaj txheej mas rau ntshua, tshaj sab mas rau tswm, noj nyog kaj kho nyog tau no koob yawm laus ntag. Mus koj mus tsheb mus kab mus kev, muaj kev txhaum txheej muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug ib puas yav cav ntag koob yawm laus. Ua li lawm, tom ntej yij ib ntam qab yuav lawm ntag tsis ntshai, tej no tsis hlob tej no tsis yau, noj nyog kaj hais nyog tau ntag. Ua li koob yawm laus, tuaj yeem yaj khaum ceeb khaum rau lub na mas rau choj na, tshaj txheej mas rau ntshua tshaj sab mas rau tswm na. Ua li tej no tsis hlob tsis yau, noj nyog kaj hais nyog tau ntag, noj nyog kaj hais nyog nquag yeej koob pov yeej ua quag. Koob yawm laus, tom ntej cug kom npab, nyias yuav ntsaws kom hnab los koob yawm laus, tom qab cug kom tes, kuv yuav ntsaws nkaus rau kom tes. Ua li yaj ceeb tub txawg mloog no yaj ntxwv tub txawg tuaj mloog txuaj. Kom luag poj luag sev ne mog, huam nyiaj txiag sab ntawd tuaj nrog li los, muas ntuj tsov fib qab mus txij tsov qwj, tshuav poj tshuav sev tshuav niam tom qab los tsuas yuav khwv tau noj tau haus na, tsis tso ncauj tsis tso los, poj tsis tau tso ncauj no na, muaj sev tsis tau tso los, tub me ntxhais tseem yau tsis tau pub ploj tsis tau pub tuag tsis tau pub mus kev ploj kev tuag tsis tau pub mus dhia dab dhia luag no na. Ua li koob yawm laus, nyias yuav ntsaws rau koj npab koj seb kuj yuav ntsaws rau koj tes na. Hnub no na mog, mus lawm koj kab taug lawm koj kev, nyias muaj nyias kab, neej muaj neej kab dab muaj dab kev ua li hais li no na. Tom qab txhob cev npab, tom qab txhob thab, tom qab txhob cev tes, tom qab txhob zem na mog. Hais li los koob yawm laus, tus koj hnab, nyias yuav ntsaws rau koj npab, tus koj sev, kuj yuav ntsaws rau koj tes. Koob yawm laus, yawm laus hais li los kom paub ntau ntau li no rau kom hnov. Tom ntej txhob lauj koob kwv cov, koj kwv koj tij koj tub koj kiv, tom qab txhob lauj koob kwv cov, tab koob los sib yig peb lub thawj neeb thawj qhua. Tom ntej nyob kom mus dag mus zog koj los tau kev cuag pom kab cuag yawg. Sib laug los yaj ceeb ua tau theej, yaj cov tes los txam yeej los cov tawm tug, cov lawv los tshwm meem txog yaj ceeb, yaj cov yaj txam yeej cov yeej, cov me tshwm plaws tau yaj ceeb. Ntiaj lub tus tis ncaj qws ntxwg ntiaj qws nyiaj txiag sab ntawd ntsaws nkaus koob yawm laus ua npab. Zoo li lub tus tij ntev tsaws nyiaj txiag sab ntawd no mas, tsaws nkaus poob yawm laus. Yawm Hwm nws mus sib tes ntag seb. Ua li na koj poob yawm laus na mas hais li no na. Niaj ntsaws nkaus koj npab kub ntsaws nkaus koj tes na, mus koj mus tsheb mus kab mus kev kaj seb nawb mog. Tom ntej na kom pov xwb tom qab puag tom ntej saib tom qab nuam xwb tsis lauj koom kwv cov na mog. Los mus pov koj tub koj kiv pov koj kwv koj tij xwb os. Los mus thaiv vij thaiv kwv thaiv mob thaiv ntsaj thaiv txhais lus thaiv plaub thaiv ntug thaiv dab thaiv npog thaiv vij sub vij sw vij dab vij npog xwb nawb mog. Txhob lauj koom kwv cov koj seb nawb. Thaum nyob saum neej koj twb yog ib tug hlub kwv hlub tij, ib tug ua kaus tooj kaus hlau roos rau koj pab mus kwv tij koj sim saib na. Los nruab yeeb los tom ntej txhob lauj koom kwv cov me txhob lauj koom kwv cov nawb mog. Pov nws mus puas mus saib mus xyuas kom koj kwv koj tij muaj dag muaj zog, koj saib tsev niam tseem yuav khwv rau noj koj saib, tsuav poj lag tub yau tseem coob muaj ntau li yuav khwv rau haus hais li no na koj poob yawm laus na. Muaj kab muaj kev mus nkoj mus tsheb koj sim saib lawm, tau nyiaj lawm nrhiav kab ne, tau kub lawm nrhiav kev, mus nkoj mus tsheb mus nrhiav kev cuag poj kab cuag yawm mus nrhiav kev thawj thiab kab thawj twg tsis nyob lawm mog, lub caij tag lub nyoog dua lawm na koob yawm laus hais li no koj paub na, ntaus ntaub li no koj hnov mog koob yawm laus yawm Hwm hais li no na. Vij rau ntua kev swv kev mob kev ntsaj, vaj hmab vaj ntsau suab qeej suab nruag, vaj hmab vaj ntsau lus ntsib lus nkaus lus toj lus taug kab saib ntuj kag kab saib ntuj kaus vij tsoom lej swv tsoom laus. Ua li lawm zaum no ne mog, koob yawm laus tsis saub tsis seev ne mog zaum no ne. Tej sib li yiag taw sib li kha koj saib na, koj kwv koj tij twb daws tas koj lub kauj vab daws tas koj lub kauj le, koj tau kab cuag poj kab tau mus cuag yawm, tej sib li kha taw sib li yiag tau kev cuag poj kab cuag pw lawm hais li no koob yawm laus lawm. Zaum no ne ib txhiab tsob los ntoj lawm ib txhis tsis los tuv ne mog. Tshuav tus ntsuj mam huab sw los nyob yees thab los pom tshuav tus ntsuj mam huab sw kev los puas xwb. Tom ntej saib tom qab nuam xwb tsis cev npab ne tsis thab tsis kov, kov muaj yaj ceeb ces muaj nkeeg, kov yaj ntug ces muaj mob na. Hais li no koj koob yawm laus hais no koj paub ntaus ntaub li no koj hnov mus cuag poj nrhiav kev cuag yawm thawj thiab cuag kwv tom ntej hais li no na. Thaj koob kiv yuav txhawb koj, nce rau kev poj yuav txhawb koj nce rau kev tuag, nrhiav kev cuag poj tsa kawm nrhiav kev cuag yawm hais li koob yawm laus na mog. Thawj koob yawm laus sawv tsees rau kab thawj thiab tsa koob yawm laus nrhiav plawv lawv kev thawj khi, kab mus nrhiav niam kev mus nrhiav txiv, tsib yim peb lab yawm txob twm nyoos sib nqhawv, zaj neeg los koom peeb zeej koom koob yawm laus sawv, yawm txob los twb nyoos sib nqhawv nthe sib nqho, zaj laus los koom peeb zeej koom koob yawm laus Zaum no koob yawm laus peeb zeej txhawb koj nce plho rau kab thawj thiab kev thawj thi, kab mus nrhiav niam thiab txiv cuag pom cuag yawm thiab los yuav. Ua li peeb zeej txhawb koj koob yawm laus na. Ib tug ntsuj mus kev cuag poj kab cuag yawm na, mus lawm nej thawj tom txwv zeej na, koob yawm laus. Ua li nej yaj ceeb lawm txiv hu ua Ntxoov Lis los Nyiaj Kuam los Ntxoov Lis. Nej txiv, ua li lauj, Koob yawm laus hwm koj sim saib, koj yuav mus lawm kawm niam lawm kom tsis kawm koob yawm laus. Thawj tom xwb zeej hmoob yuav koob yawm laus yawm tooj kuam no lauj. Kom lawv sim saib mus txoj no ces mus kab thawj thiab kev thawj tsis, mus nyiaj vaj lwm teem xeev xeev kab thawj thiab lawm, muaj nyiaj ntiav ces mus thawj thiab koj saib. Ua li kom koob yawm laus yawm hwm hais no rau koj na. Mus txoj tshaab laug no ces koj tsis saib os, ncaj qha rau koj pog koj yawg na. Mus rau koj txiv koj tsis saib thawj tom txiv zeej na mog. Yawm tooj kuam koj tsis saib na mog. Koj saib mus txoj tsob xis mus tom no yog mus kev thawj thiab mus kev thawj thi mus. Koob yawm laus, lwm teem xeev xeev nrov kab thawj thiab kev thawj thi mus muaj ntaub muaj ntawv ntawm nws mus thawj thiab mas hais li no na. Ib tug ntuj ces mus cuag poj cuag yawm, ib tug mus thawj thiab thawj thi, koob yawm laus hais li ntawd na mog. Tsis nyob lawm lub caij lub nyoog dua lub caij lub nyoog xa koj saib mas. Cov nrog koj los ib phaum luag twb mus xeeb tub xeeb kiv lawm, twb yuav yug lawm, koj sim saib koob yawm laus na mog. Maj sim tseev cia sim yeem na, cov luag nto nkauj nto nraug koj tsis tau nto na. Hais li los koob yawm laus, txhawb lawv kom cuag pom tsab lawv kom cuag yawm, txhawb kom lawv thawm thiab sawv tsab lawv kev thawm thi. Zaum no los mus lawm ib txhiab nyob ntsiag tiaj tsis txiab xeeb, mus lawm ib txhis nyob ntsiag to los tsis txiab lam. Dab ntub tsis pub koj kwv koj txiv ntaus ntub, dab hmo tsis pub ntaus nyob. Hais li lawm, laus lawm, dab ntub tsis pub mas npau, dab hmo npau suav tsis pub npau los na mog. Ua li lawm, hais no zaum no koj lawm, tau kab tav kev zaum no, tsis ua mob tsis ua ntsaj rov hnub no na mog, sib seeb tsav yim. Tab koob siv yim na mog, thawj neeg thawj qhua xa koj nto li kuv rau qhov no. Mus tom ntej na, tso tso tab koob kuv qab tab tuag kuv li, kuv tsis mus koj vaj tsis mus koj tsev, tsis mus koj kwv koj tij os, tab koob siv yim os mog. Peb yuav mus yuj kev ywj khw yuj ntug, peb tuaj lub ntuj liab ploog rov teb liab plais, tuaj ntaj nkaus ntsuv rov mus nkaus ntsais, tuaj qhoom nroo diaj rov ces phiab roov taws. Koj nrog tab koob siv yim peb mus tsis tau na mog. Siv yim peb tuaj ces nrog twm huab dub sib tw, yuj huab doog sib tw ya, yawm xob twj nyooj tsis nqhawv siv yim peb tuaj tag nrho, yawm xob loo ntej tsis nqho siv yim peb tuaj tag nrho. Lwj twg nrog tab koob siv yim peb rov ces xob twj nyooj tsis nqhawv ces xob tau tooj txhais nqhawv xa pob mag dam li ntawd nqaj ciab ib yam tag nrho lawm. Tus twg coj peb qab tau peb lw ces yawm xob loo ntej tsis nqho xob tau tooj xob tau loo txhais nplog nqaj ciab ib yam tag nrho xa pob mag los li nrho. Mus tsis tau tsis nrog tab koob siv yim, peb mus yuj ntug tsis nrog peb mus yuj teb os mog. Kav tsij zoj zeeg ntag, tam sim mus nrhiav kev cuag poj tom qab nrhiav kev cuag yawm nrhiav kev thawj thiab mus thawj tsis hais li no ne, hais no koj paub. Tau ntau li no rau koj hnov tag xaiv tag lus tag plaub tag ntug tag nas tag xo. Nyob huv tseev tau tiag lauj. Tom ntej tsis tshua xaiv tom qab tsis tshua lug. Hu xaiv ces hu du diav hu lug hu du lug los hu xaiv tsis tshua nuj, hu lug tsis tshua nqi tiag lauj. Kab loj loj tsis nyob nkeeg, peb leej muaj los tsawg tsis rov los ntsis, peb muaj los muaj los tsawg nkawm sawv rov los txog, nkauj zoo los pas nqa nqov nra, nqov los los neeg rau neeg teb, nqov dab los rau dab tsawg, kev neeg tus kab puas dab tus tawg. Theeb theeb cov los theeb leej vaj cov vaj leej. Theeb txog lawm yim pem los pov tom pem theeb thawj, xwm fab los xwm kuv los zeeg, pov los tau tim fab mas zeeg, keeb mas zeeg, keeb thiaj los kuj keeb tawg, los hwm kiv keeb mas los hwm kiv keeb tawg. Pw los yuav seem hoo pw yuav seem, ho los pem pw yuav seem pem tib yuav seem, kev zeem los kev kib kev zeem pem xeeb, kev zeem mas zeem pem leeg kev kib rov pem ceev seem. Quas ntiag, cais ntiag, kev ntiag, nqos koj tiag lauj. Kev neeg rau neeg teb quas dab rau dab chaw, kev neeg tus qab cais dab tus taw. Neeg nyob neeg teb dab nyob dab chaw lauj, neeg txoos neeg kab dab txoos dab cev, neeg tsis cev npab dab tsis cev tes, neeg tsis thab dab tsis los ze. Koj nyob huv tseev tau tiag lauj. Hais li no lauj, meej zeej muaj tsawg txij qawm ntsuj txiv ntsuj tsov txhi peeb muas muaj tsawg nkawm os, qawm ntsuj txiv tsov ntsuj duab ntsuj plig tsov txhua lauj. Txoj kab ntsuab ntawm kab ntsig ntsuj txiv txhob tuaj ua loj ua lug ntxiv lawm na. Zaum no ntsuj pib seeb tsav yim, peeb zeej qawm ntsuj txiv npab dhia plawv peb nees ntaj poj piaj tus hub dub rov pib qab. Peeb muas lawm qawm ntsuj txiv tes dhia plawv peb nees luav yaj ntshis rau tus hub dub rov kib tseg. Peeb zeej muaj tsawg txij tsov mus txhij, peeb muas muaj tsawg nkawm tsov mus txhua, ua li tub tes mloog neeb yaj ceeb tub txawj tub mloog xuj. Muaj nyiaj txiag tam sim yuav tuav huam ntag. Ib co nyiaj txiag txhawb peeb zeej peeb muas muaj tsawg txij qawm ntsuj dhia plawv nees ntaj ploj piaj tus hub dub rov txhij. Muaj tsawg nkawm qawm ntsuj txiv ntsuj duab ntsuj plig dhia plawv peb nees luav yaj ntshis rov mus txhua. Tom ntej dab txeej cia roj tsis dwb ua tub ua ci hlob dab qus ua tus tsis tau tsis txhua ntag. Cuaj nplua xob yim nplua na leej ces peeb zeej peeb muag koj luj koj muag neeg zam nplua neeg huab cua. Peb neeg tes plom tag nrho, neeg taw plom tag nrho, neeg tsis roj dab tsis raws. Peeb zeej peeb muag peb dhau tsis ploj. Cuaj nplua xob yim nplua no leej ces neeg tes plom tag nrho, neeg taw plom tag nrho, dab txeej roj tsis dus, dab qus tau tsis nyob tias mas yus. Peeb zeej dhau tsis plawv, kawg ntxwg vaj tsev xeev xyoom ncua. Niaj tib dab room tag room tua qhov khawv kev dab txeej roj li zawg. Peeb muag puv ntsum puv hlau dhau tsis ploj. Kawg lawv twm vaj lawv tsev xeev xyoom ncua, lawv room tag room tua muab vam muab loob khov kho, kev nkauj mob dhau tua rov tag nrho. Pab zeej dhau tsis plawv, kawg rooj tag qhov rooj txuas qhov khawv kev dab txeej dab qus rov tag nrho, peeb muag dhau tsis ploj. Kawg rooj tag qhov rooj txuas qhov kho kev nkauj mob dhau tua rov tag nrho. Kawg nkaus quas ncia lawm. Niam txiv ncej dab ncej qhuas na, hais no nej paub nrov nraub li no nej hnov na. Taj koob siv yig peb raws nruj rov los poob, raws plig rov los txog, raws tau nej txiv kev ntuj kev plig ib tug neeg peb tug plig tag tus duab kaum ob tug ntuj los puab cuab qhov no na. Ntuj txog txij lauj los tuag qhov no, niam txiv ncej nyiaj txiv kab tsis tag nyob dawb tias nyob zoo. Los kab kev ntuj los koom kev plig, nej txiv ntuj duab ntuj plig, rau nruab vaj rau nruab loog na mas ntuj pav kom kaj los tav kom zoo tsis tso ntuj theeb kaj los tsis puas ntuj ua sab los ua sua lawm. Yam taj lawm tsis nqos nkeeg, theeb lawm tau siv yig, peb lawm nkaus txoj ntsuj nraug txog, peb lawm nkaus txoj ntsuj nraug txog lauj. Tso lawm lawv twm vaj tsev xeev xyoom ncua, nkaus lam lam nraug vaj tsev ntsuj duab ntsuj plig, li peb lawm neeg zam rau saum tag nqis, peb neeg luag rau saum pawg. Tso lawm lawv ntsuj txiv ntsuj xab rau txij xaws rau nkawm, xab rau cub xaws rau tawg, xab lawv kwv xaws txij, xab tub xaws ntxhais. Xav zog peb yam theeb lawm tau siv yig, peb lawm nkaus tawg vaj dev, lawm tub tawg vaj dev ntug. Tsawg lawm sib yig cuag lawm nti dev nyiag yig nti dev kub, dev ntsiab mus dev hu, ntuaj li ntsib lawm ntsuj txiv ntsuj ntuaj lawm ntsuj plig kuv li sib tshiab li khi. Theeb siv yig peb lawm nkawm suav hu lam koj xwb nyob cuag lawm nti thiab zaj yig tsis liaj hwj los tus sib ntsuj rau ntsuj plig. Nws ntau hmo ntawd tuag ntau ntsos ntawd ntsuag tuaj tus ntsuag ntsuag vos hmab vos hluas. Tus tsis ntiab lawm ntsuj txiv nra zeb nra hlau, nra plom nra tuag cuaj tus iab yim tus npluag, vij qe mos nkawm swv qe mos ncoov, vij qe mos ntsuag swv qe mos kas, plas tsis ntau, thuj saud rau hauv tus tes rau tawg, tus plab rau plawv yam li ntsawj sib yig qab tib tes, plaj ploj cuag tsav mob yim tsav ncaj plas plawv ntawm yus txiv qab tib tawg yam tag ntawd. Tus ntsia tau teb. Ntuj xab rau tij nkawm, xab rau nws tub nws ntxhais, xab rau txhub rau tawg, xaws ua pob xaws ua pawg, ruaj ntseb xwm caj zeb, ruaj nrees xwm caj tsua, tub sab pem ntuj, koj tsis yug tub nyiag pem teb taug tsis cuag. Xab zog ruaj ntseb qhov li caj zeb, xaws zog ruaj ntseb qhov li caj tsua, nkauj mob dab tsis luj dab pem ntuj ua tuaj taug tsis cuag thiab lauj. Vij kua muag poob siv kua muag ntxog, tus me vij sub vij sw vij dab vij vog ntag. Cuaj caum tsav vij yawg kom tib, tsav vij tsav sw yawg kom tua, yawg tog ciab tog ntoo vij nas vij noog vij qaib, noj qe puas noj tub dev noj nyuam nyuj puas tab neeg puas tsev ntag. Hais li no niam txiv ncaj nab nyiaj qhuav, tsis coob tsis ntshai pab tes pab taw sim nyim peb tuaj nteg nej no tuaj ntawd peb tuaj ntawd nej no tuaj nrog, peb tus ntsuj kaj nej pab nruab tsaug na mas noj nyob kaj kho nyob tau. Yuav yawm nej niam nej txiv cuaj tsav vij yawm txij tsav sw yawm tua, yawm vij yawm sw tsis yws ntsuj duab tsis yws ntsuj plig mas, tsis yws ntsuj niam ntsuj txiv, tsis yws ntsuj nyiag ntsuj kub ntsuj tub ntsuj ntxhais, tsis yws ntsuj qoob ntsuj loo cuaj txoj koob yawm txoj hmoov tsis yws na. Yawm vij sub vij sw khaws yaj khaws yws dab ntub tus npau suav coob dab mog npau suav ntau, yawm vij mob vij ntseeg vij poob nyiaj siv poob txiaj, vij sub vij sw vij dub vij doog kab mas nej kev mas tsoo kev tsoom txaj kab tsoom ncoo, vij nkhib vij nkhaus vij tsoom lej siv tsoom laus vij saib ntuj kaj siv saib ntuj tsaug. Hais li no na pab zog pab muag, tub txib sawv yawm vij tub kwv sawv yawm sw, muaj cov txib sawv txib tawg nkawm sawv txuas loj koj yawm txwv tooj nyob npab loj koj yawm txwv laus nyob tes, suav laj pab tim txwv pab maj lab tim txwv npau vij yawm sw, yawm vij dab vij npog tawm roob tawm zaj kom tag nrho vij mob vij nkeeg, cuaj tsav vij yim tsav sw tsis tsawg ib lig paug vaj tsis tsawg ib tug nyob paug tsev, niam lawv thiaj ua txhaij tsav vam no mas.